a todos, estoy muy contenta de que estén aquí en este nuevo capítulo de Escuadrón. Yo soy Lulú, la embajadora S&D. Yo soy Julio. Yo Conrado. Y juntos somos el Escuadrón S&D. Tus aliados en suspensión y dirección. Amigos, les tengo una pregunta. ¿Ustedes creen en...? ¿Fantasmas? ¿Y eso qué tiene que ver con los coches? Es que venía manejando y cuando pasé un tope, escuché que alguien o algo golpeteaba en la parte delantera del coche. Ah, no inventes, Conrado. Eso es un claro síntoma de una rótula dañada. ¿Qué les parece si mejor les explicamos a nuestros amigos cómo detectar una rótula dañada? En capítulos anteriores les enseñamos qué son las rótulas, pero vamos a recordar un poco. Las rótulas de suspensión son los elementos que permiten el movimiento de arriba abajo y que al mismo tiempo permiten que la rueda gire de izquierda a derecha. Es importante detectar algún daño en la rótula con el fin de prevenir el desgaste en alguna otra parte de la suspensión. Ahora te vamos a enseñar los principales signos para detectar una rótula dañada. Una de las señales más representativas de una rótula en mal estado es escuchar un golpeteo metálico que proviene de la parte delantera al girar el volante. Hola de nuevo, si llegaste hasta aquí quiere decir que ya formas parte del grupo de expertos. Acompáñanos a ver las demás señales que faltan y las recomendaciones que ayudarán a cuidar tus rótulas. Entonces, Julio, dinos cuál es la segunda señal de una rótula dañada. La segunda señal es escuchar un sonido de arrastre, como si el vehículo estuviera rozando el suelo y acompañada de un golpeteo. Y la tercera y última señal es si observas surcos en las huellas del neumático o un desgaste irregular. Esto puede indicar de forma temprana, entre otras piezas, un problema con las rótulas. Y ahora te vamos a dar algunas recomendaciones para que tus rótulas no fallen. Primero que nada, consulta las especificaciones de tu vehículo para hacer una selección adecuada del producto. Haz una revisión periódica cada 20,000 kilómetros y asegúrate de cambiar las rótulas en promedio cada 60,000 kilómetros. Y por último, haz un cambio de componentes en pares. Esto se recomienda para evitar desgastes irregulares debido a los esfuerzos diferentes en cada lado de la suspensión. Amigos mecánicos, ahora ya lo saben, el coche de Conrado no estaba embrujado para nada. Solo recuerden prestar atención a cualquier ruido extraño que aparezca en los autos de sus clientes. Ya puedo dormir tranquilo. Entonces, el episodio del día de hoy llegó a su fin. Recuerden que yo soy Conrado. Yo soy Julio. Y yo Lulú, la embajadora S&D. Recuerden dejarnos en los comentarios si quieren que hablemos de alguna otra pieza o tienen alguna duda sobre el sistema de suspensión. Estaremos contestando todas sus preguntas. Suscríbete a nuestras páginas y redes sociales para recibir más contenido exclusivo. No olvides seguirnos para más consejos de suspensión y dirección.